Ugmaan mag-amang Vince Rafael asin Ben Operiano kan busak uwas albay. Makaliis kayaan sampulong aldaw, nakabalik na sinda sa saindang residensya. Si Vince kaya ang representante ka nasyon sa kakatapos pa sa ng 6 Eastern Asia Youth Chess Championship 2022 na ginibo sa Bangkok, Thailand ka nakaaging Nobyembre 4 sundo Nobyembre 13 kung saan siya man ang binistong kampiyon. Aminado si Tatay Ben, mapagal asin dakol sindang pig-agihan nga ni sa namadago si Vince sa nasabing kompetisyon. Alagad ugma siya na naiulikan sa iyang aki ang kampyonato. Ang kinalabasan naman po ng laro niya sa Bangkok, Thailand is na bit-bit niya yung gintong medalya sa kabila ng mga pagsubok na nauna siyang bumiyahe ng Bangkok, sumunod ako at na kita ko na lang doon sa group chat na umiiyak na siya. Angat sa under 10 years old category si Vince. Nakalaban niya ang 20 partisipante gikan sa man iba-ibang nasyon sa Asia. Istorya ni Tatay Ben, ini ang primerong best na nagbali sa international chess competition ang sa iyang aki. Kung sain labi ng gadnindang pigkakaugmang pamilya, na gold tulos anay uli ni Vince. Di ko po pig-expect na ma-champion siya pero makusog po ang buot may kasi dahil po sa kargado siya training almost hindi po siya nagpapabaya sa kanyang training. Sa ibong kantrayumfu, daima nakalingaw ang mag-amang Operiano na magpaabot nin pasasalamat sa mga nagtarabang sa inda nga ni madago si Vince sa nasabing kompetisyon. Siring na nga ni sa Ako Bicol Party List. Ang masasabi ko sa mga nagtarabang, talagang Diyos nagpapasalamat talaga ako sa inyo ka boss. Di ako nasasaro-saroon, dakulon po sila nagtabang kay Vince. May through GCash, may from LGU, from Governor, dakulon po sinda. Maraming salamat sa tulong. Salamat po kay Papa. Magigirumduman si Vince ang binisto man na kampyon sa National Youth and Chess Championship Grand Finals 2022 sa Zamboanga del Norte ka nakaaging Setyembre. Taong 2020, si Vince man ang naging kampyon sa National Age Group Kidi category sa sarong chess tournament sa Albay Astrodome. Sa ngunyan, plano man kan pamilya na balon ang swerte ni Vince sa palarong pambansa. Mayo man daang naiuling papremyo gikan sa nasabing kompetisyon si Vince, konsuelo na sana sa pamilya, an onrang naiuli ni Vince sa nasyon, urog na sa probinsya nin Albay. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorni Miranda.